kailangan program so small program sila muli nga tula sa butuan pinpoint isa sa kaunang last week katama yung bato tingnan kayo sa pasensya na nakawaming hanggang Wang Meron sa boss isang intubro sa Raymond sa Oson at kami pinakakas. Kayo meron po pinpointan sa Kautagin last week dahil sa amin sa Kautagin minsan tubig gawin. Medyo rin niya po last week kami sa Ormas William Manahueta dan sa niya riwa sa komite sa Karmas Yemen Yesil Karmas Yemen Yemen sa Karmas Yemen Yalem Karmas Pangkaunot Karmas Yemen Sarwiasi Karmas Yemen Yenalim Suwasansan Yud Karmas Pek Silmen Mesansan Suweta si Suwasansan mayroong encounter club in last week sa Salva mayroong movement sugato na isa sa pupulap apa alang office ng pensasyon monso may ni dalay pagituo since may sa lumaw kapag pen isa sa encounter may singin ko ato sansal pagkaunta ang mas mga kami sa si encounter ng mesang pun so kuwangan mo sa pinito yung kami kaunta te irasi mo ng kukakin patak masin ng mesang pun Wayamin sansal iye isal sumta Buradi Robert Nyare isal sumta Martina Kilmay Yesil isal sumta Taksun Salomon Yempel isal sumta Mikles Petrus Nyalim Songkuan Chairman Rinson Ori Ni Rangkauno Ngay Mentawala Kaudagan si Insan-insan pawilang lang ibuaya. Mesaweta sa kautogan si last week mas kaya kiuman. Kung liyan nalin menbuhagin apali kaunta imarus di naya kawan mentifani chance. Youth men kaunta pa yung pulukon kawar pa yung sumta Sweeney Johnson Jr. dan megkasalayang pa yung rush person Leo Cornelius. So yung sa akin taulan na kumahan Raji City School men kaunta kung beginner pa yung sa si Power Mission Joseph the Social Joseph primary sa si Power Namuko Salmon sa si Minang Principal Robert Junior pa yung sa Sultan Taksan Salmon intermediate membuka kembali Universitas Keputan Didiak Salam. Membukakan saya kau terlap yang dibawa atau pamenuya kauntan saya kau terlap yang dibawa atau paling saya Sultan Martina Gimai. Dan membukakan kepada pastor paling saya Suwan Borbu Swapper. Dan membukakan kata yang berbukan paling saya senior pastor Sose. Dia membukakan katakan memang email Sultan Wati Robert, dia membukakan kepada Merong, pada masa Sultan Taksun Salmon, dia membukakan kepada Kapai, pada masa Sultan Soros George. Bukan kau lah sang songkua, masa songkua punya masa kau terlalu dibawa atau dia kepada Emon kau pada masa Sultan songkua. Rinson Ori, temen bukakan kesalayang bayi misal songkua sosok Jos. Men bukakan may rongin wibato bayi misal si songkua Leo Cornelius, Kelly James, Calvin Fritz, Alain Brooks. Pakai kami bina, pakai Riau, Kewin pakai
kami sansan na special meeting ng Buyawi. Me, ang kasalita kapin pen, po itabog namin na. Pagkasa, trip report, the report and meeting na sa Buya, special meeting and kasalita. Po itabog namin na we minister may nala yung ang dapat puwi na committee kasi kasalita kasi report pen tama rasuya namin para we will be taken online and sa salang umotso pa we go to isip pa inuya sa si lasin isip na sa buwan para tawin lang naman yun. Yang sebelum pakai yang big misal puin apa anda sampai sampai misal kaum puin mungkin kau terlap kalau aku masih unik kurma kau terlap misal siu penen ramu resa ini atas kebuki ismen kalau aku masih unik bawa sip yang boleh desa semua saya. Kalangan kabuya sa kuwa